taki, proszę Państwa, prosty, wydawałoby się banalny przedmiot. Naparstek. Pierwsze naparstki wykonane z gliny datuje się na pierwszy rok naszej ery, Pompeje. A najstarszy naparstek w Polsce i jeden z najstarszych w Europie znaleziono w województwie świętokrzyskim i ma on około 2000 lat. Prosty przedmiot zapobiegający ukuciu się w paluszek podczas, prawda, szycia. I pewny jestem, nie raz i nie dwa spędzało wam sen z powiek. Dlaczego naparstek? Dlaczego nie napalcownik, napalczyk, napalc, napalec? Co to znaczy? Skąd się wzięło? Dlaczego? I prawda, w tym momencie już śpieszę z wyjaśnieniem. Otóż w nazwie naparstka przechował się prasłowiański rdzeń prst, który to jeszcze we wczesnych fazach języka staropolskiego znaczył ni mniej, ni więcej to, co dzisiejszy palec, a przechował się do dnia dzisiejszego w języku na przykład czeskim, słowackim, słoweńskim, a nawet w litewskim jako pristas. I dlategoż do dziś naparstek. Nie dziękujcie.